Nataniel saksa Jisuni sninggipa ong·achim. Nataniel ian Ebri biming ong·a. Jeni miksonganian gift of God ba Isolni on·asa ine ong·a. Natanielna uni ripeng Pilip Jisuni gimin agane on·aha. Indiba a·bachengo ua ra·chakna man·jaha. Ua agana, Nazaretoni maiba nama ong·katna amama? Uni gimin Pilip una aganaha, Na·a bebe ra·jaode, maina an·tangan re·bae nija? Jisu Natanielni uko grongna re·baako nike Jisu aganaha, Nibo Israel mande chong·mot jeo tol·napa gri. Nataniel Jisuna aganaha, Na·a angko maikai uia? Jisu una aganchakaha, Pilipni nang·ko okamna skangan anga nang·ko dimbil bolni ja·pango asonge dongako nikaha. Nataniel Jisuko grongani ja·mano, Rabi, na·an Isolni Depante, na·an Israelni Raja ine ku·rachakaha. Nataniel ian Kana a·songoni ong·achim. Aro ua bia ka·ani alanio Jisuni chiko drakha bitchi pil·atanioba dongachim. Ua Jisu Kristoni aiao inmangipa kamko nike bebe ra·anio inkimaha aro mangrakaha. Jisu salgichi re·angna skang uni sninggiparangko Tiberias sagal rikamo grongo, uano Natanielba dongachim. Indake Nataniel Jisuko grongani ja·mano uni janggi tangani dingtangaha aro bebe ra·anio inkimaha. Jisu bia ka·ani alanio aiao inmangipa kamko ka·jagenchimode, bia ka·ani alanio drakha bitchi bon·chenggenchim. Aro ua nokdangni manderangna ku·rachakani ong·genchim. Una agreba ua bia ka·aniona re·bagiparang nambatsranggipa drakha bitchiko ringmanjawachim. Natanielba uni janggi tanganio Jisuko grongjode maming saloba dingtanganiko man·jawachim. Natanielni janggi tanganio dingtanganiko man·a gita Jisu Kristoko gronggipa sakantian dingtanganiko man·a.